Parlamentu Nasionál deside realiza atividade plenária kada loron kuarta durante resesu. Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun Komisaun Permanente iha Tersa ne'e deside ona hodi realiza atividade plenária iha kada loron kuarta durante resesu fulan rua. Tuir deputadu sira husi bankada opozisaun, atividade plenária ne'ebé sei realiza semana ida dala ida ne'e ho objetivu atu fó sai fila fali ba povu kona-ba atividade sira ne'ebé hala'o liuhusi kontaktu eleitorál iha baze durante deputadu sira-nia resesu. Ha'u hanoin, ha'u fó, ha'u sujere ho laran katak PD ho CNRT bele simu ami-nia hanoin ne'e. Para dehan be plenária normál ne'e semana ida dala ida kuarta-feira. Depois estraordinária ne'e depende prezidente haree asuntu ne'ebé ke presiza ita mai. Até estraordinária ne'e bele semana dala hira-hira, depois depende prezidente nia kompeténsia. Maibé normál funsionamentu ba ami nian, katak ami hakarak dehan kuarta-kuarta ne'e ita bele mai halo plenária. Resesu ne'e la'ós feriadu. Recesso não é feriado. Recesso uma forma de ita halo servisu atu aproveita kontaktu ho eleitores sira i depois rezultadu kontaktu tenke mai fó-hatene reprezentante governu, karik buat balu tenke halo intervensaun karik, ne'ebé resesu ne'e la'ós feriadu. Sé mak hanoin ba feriadu, entaun sala. Kona-ba realizasaun plenária, tanba ohin ha'u hatete katak ezijénsia povu nian mak ezije, atu nune'e plenária ne'e sei bele kuarta, kuarta, terus sampai selesai ita-nia férias ne'e. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay mós konkorda ho desizaun deputadu sira-nian, tanba sei iha suplente atu substitui deputadu sira iha kada loron kuarta, wainhira iha asuntu importante balun ne'ebé impede hodi la marka prezensa iha plenária. Oportunidade la'ós dehan ita bá férias, não é verdade, tá bem? Tanba ita-nia rejimentu mós regula klaramente, ne'ebé ha'u sei, mas la iha buat ida se maioria iha ona konsensu hakarak semana-semana, tanba ita iha suplentes atu substitui ita bainhira ita labele mai. Ne'ebé, se é a vontade da maioria, ha'u lalika tau ba votasaun, ita-nia reuniaun semana-semana. Porque regula iha ne'e em situações saida de'it, iha suplentes atu troka ita ne'ebé labele mai. Ha'u iha vise na'in-rua, ita-boot sira iha suplentes, ne'ebé ita bele servisu normál, se é assim ita-nia desizaun. Iha reuniaun ne'e, deputadu sira mós halo votasaun ba iha sekretáriu meza, maibé maioria mantein ho kompozisaun anteriór, ho rezultadu votasaun a favór 16, kontra 0 no abstensaun 0. Tuir ajenda, resesu durante fulan rua, hahú husi loron 16 to'o loron 15 fulan Setembru tinan ne'e. Luciano Amaral, Rafael dos Reis, GMN.